ʻIa ora na tātou te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua nā mua roa, ʻoia tē arataʻi mai ia tātou i teie nei vāhi, te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō te tuatāpapa faʻahouraʻa tāna parau, nō te mea e haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi mau teie nō tātou tātaʻitahi. Te taime e fāriʻi mai ia tātou te ʻorometua Herehia, ʻia ora na. E, ʻia ora na tuahine Anne, ʻia ora na atoʻa te Philip, ʻia ora na atoʻa ʻorometua Jeff tei poʻipoʻi tō tātou ʻāmuiraʻa mai, hau atu ā tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻia ora na atoʻa teie pupu, ʻia ora na atoʻa hau atu ā tō tātou mau hoa tei ʻāpeʻe tāmau mai, maitaʻi mai tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i tō te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru. ʻIa ora na atoʻa ia ʻoe ʻorometua Jeff. E, ʻia ora na te tuahine tō tātou, māuruuru, māuruuru nō te fānaʻo tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia tāua parau, i niʻa i tāna parau, ʻanaʻanatae roa, mai tā tātou i haʻamata mai ananahi ra. ʻIa ora na Philip, ʻo tātou parau mai nei, nā roto i te mau rāveʻa faʻifaʻi, te mau rāveʻa ʻāpī, ʻa māuruuruhia te Atua nō te fārereiraʻa tō tātou. ʻIa ora na atoʻa te taeaʻe Philip. ʻOia, ʻia ora na e te tuahine Ana, ʻia ora na nā ʻorometua Herehia, e te ʻorometua Jeff, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Ana Uma. Nāna e arataʻi ra i tā tātou haʻapurororaʻa i te poʻipoʻi, ʻo tātou i roto i te aroha o te Atua, e tātou e faʻaroʻo mai nei, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, i roto pū ia ʻoutou, i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto i te vāhi tā ʻoutou e pārahi. Māuruuru. Tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, e tō tātou tuahine, ʻo tē rave noa mai tā tātou mau tāpura ʻohipa, nō te haʻapurororaʻa i tā tātou mau parau i te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻOutou e pārahi ra i roto i te fare maʻi, te fare tāpeʻaraʻa, tae noa atu te pārahi ra i te fare mātaʻitaʻi noa mai ra. Teie mau haʻapurororaʻa parau, terā vāhi e terā vāhi, ʻia ora na e ʻia maitaʻi ʻoutou pāʻatoʻa i te aroha o te Atua i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, mai roto mai i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā, te internet, terā mai te tāpaʻo aroha i teie mahana ʻāpī. E teie nei, nā tō tātou taeaʻe Philip e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, ʻia nehenehe ā te Vārua Maitaʻi o te Atua e arataʻi mai ia tātou i roto i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa. Tē pure ra tātou i te Atua. Tō mātou Atua mana hope i te ao teitei. ʻO ʻoe tei haere roa mai i roto pū i te taʻata, ʻo ʻoe tei e pārahi nei i roto i te faʻanahoraʻa. Tē tiʻaoro atu nei mātou ia ʻoe, e ʻia tāmā ʻoe nā mua roa ia mātou te feiā hara nei e paraparau nei tā ʻoe parau, nō te mea e parau moʻa tā ʻoe parau. ʻEita tā ʻoe parau e nehenehe e faʻaiti faufaʻa ʻore noa hia. ʻIa tāmā ʻoe ia mātou e rauti nei i teie faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Nā ʻoe e arataʻi, nā te mana o tō ʻoe Vārua e paraparau i niʻa i tō mātou tiʻaraʻa. Haʻamaitaʻi mai te mau vāhi atoʻa, te mau rāveʻa atoʻa e taeaʻehia atu ai teie haʻapurororaʻa. Rātou e faʻaroʻo mai nei, ʻia nehenehe atoʻa teie maitaʻi ʻia pārahi i roto pū ia rātou, i roto i tō rātou oraraʻa, i tō rātou mau ʻutuāfare. Nā ʻoe e arataʻi tae roa atu i te hopeʻa o teie faʻanahoraʻa, e nā ʻoe e faʻaoti i tā mātou faʻanahoraʻa i roto i tō ʻoe mana. Tā mātou ia pure, te Atua, fāriʻi mai e faʻaora i tā mātou hara i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi i tō tātou pure. Tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60. I niʻa ia te Facebook e te YouTube, te Centre Média Adventiste. Mai te peu e uiraʻa tā ʻoutou, ʻaore rā e manaʻo maitaʻi ānei, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaore rā e uiraʻa ānei, tē vai nei tō tātou mau tāvini nō te pāhono atu i te reira mau uiraʻa. Te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, te pohe e te ora mure ʻore. Te tumu parau ia o tā tātou e tuatāpapa mai, te parau nā te Atua, nō teie tuhaʻa ʻāpī. Nō teie hepetoma, e tuatāpapa mai ia tātou te haʻapiʻiraʻa pati numera 2, nō teie tuhaʻa nei, e te pohe i roto i te hōʻē ao hara. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tāmau, i roto i te Roma, pene 5, ʻīrava 12, teie tōna taiʻoraʻa, e teie nei, nō te taʻata hōʻē ra i ō mai ai te ʻino i te ao nei, e nō te ʻino hoʻi te pohe. E ʻua tae-atoʻa-hia te taʻata atoʻa te pohe i te mea ʻua hara pāʻatoʻa. E tē ani nei au te ʻorometua Jeff, e nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i tuatāpapahia mai i te hepetoma i maʻiri iho nei tātou. E te tumu ia o te parau, ʻo tāʻu e hōroʻa atu, te ʻōrurehau i roto i te ʻenuera maitaʻi roa. E ʻoia mau, i roto i te tuatāpaparaʻa tā tātou i tuatāpapa iho nei, te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i te mea ra, tē ʻitehia ra te tahi taʻaʻēraʻa, te tahi fifi, inaha, tē māere ra tātou, nō te mea, ʻua poiete mai te Atua te raʻi e te fenua, te hōʻē faito maitaʻi roa, e mea nāhea paʻi ia teie fifi te fāraʻa mai. E ʻua tuatāpapa tātou, e ʻua ʻite tātou, e au atoʻa ia tātou ʻia hiroʻa, ʻaita paʻi e roaʻa ia tātou i te pāhonoraʻa te mau uiraʻa rau atoʻa tā tātou e nehenehe e ui, e haʻamāuruuru rā tātou i te Atua, nō te mea, te mea tāna hōroʻa mai, ʻua ravaʻi noa ia nō tātou, nō taua mahana ra, ʻia nehenehe tō tātou faʻaroʻo, e nuʻuraʻa pae vārua, haere atu ai i mua, e ʻorometua, e faʻaitoito hoʻi ia mātou, māua herehia ia tātou pāʻatoʻa, ʻia nā reira ia tātou. Terā rā, te mea ʻo tei tāpeʻahia mai, ʻua tupu te tahi fifi i niʻa i te raʻi, ʻua tupu te tahi ʻaroraʻa i roto ia Rutifero, ʻoia hoʻi teie merahi faʻahiahia mau, tē faʻahitihia ra te parau nō tōna nehenehe, nō tōna māramarama, ʻaita i ravaʻi noa, ʻua riro ʻoia ei faʻatere nō teie nuʻu merahi a te Atua i hāmani, ʻua tītau rā ʻōna te tahi tiʻaraʻa i niʻa aʻe i te terōno o te Atua, nō reira mai tōna fifi te haʻamataraʻa mai, e ʻua ʻite tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa ē, tupu mai nei teie mea i roto i tōna ʻāʻau, teie manaʻo feʻaʻa, ʻoia hoʻi te māuruuru ʻore i te Atua, mea nā reira ʻoia i ʻaro ai, e nō te reira fifi tōna, ʻua tiʻavaruhia mai ʻoia e te Atua mai niʻa mai i te raʻi i niʻa i te fenua nei. Te vāhi tā te Atua i poiete, te raʻi e te fenua e tuʻu mai ia Atamu e ʻo Eva, e te tumu ia mātāmua roa o teie ʻōrureraʻa hau i tupu i niʻa i te raʻi, e ʻaita i ravaʻi nō te reira, ʻua tāmata ʻoia i te faʻahema ia Atamu e ʻo Eva. Ei taʻata poietehia e te Atua, hāmanihia e te Atua i tōna iho rima, nō te faʻaturori i tō rāua manaʻo, e ʻia nehenehe aʻe rāua atoʻa, mea ana, ei ʻaro atu i te Atua, i roto i te manaraʻa o teie Atua mana hope, e i roto i te hōʻē faito aroha mau ai. Tā tātou ia e faʻaitoito nei i te tuatāpaparaʻa, e nō tātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, nā te rātio ānei, e ia tātou e hiroʻa ē, te Atua, e Atua aroha, i te aroha e te hāmani maitaʻi. Tōna hiaʻai nō tātou, i te ʻimiraʻa ia te tahi rāveʻa ʻia nehenehe tātou e hoʻi mai iāna ra, nō te mea ʻoia tō tātou mana Atua poiete, ʻua ʻite ʻoia te mea maitaʻi aʻe nō tātou i te taʻata nei, terā rā, nō te hara, nō terā nātura hara e vai ra i roto ia tātou, e ʻere hoʻi te mea ʻohie te hoʻi mai iāna ra, terā rā, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō teie mau tuatāpaparaʻa tā tātou, ʻo tē nehenehe e faʻaitoito ia tātou i hoʻi mai i niʻa i te ʻēʻa tiʻa, te ʻēʻa ia e fārerei e tātou tō tātou Fatu e Faʻaora hōʻē mahana, ʻia hoʻi mai ʻoia, nā niʻa mai i te ata o te raʻi. Terā paʻi ia te tahi mau manaʻo haʻapoto nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E haere paʻi ia tātou i mua. Teie mea, i tuatāpapa mai ia tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana. Tē ani nei au ia ʻoe taeaʻe Philip. Nehenehe ʻoe e review mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa iho nei mai te monirē e tae mai i teie mahana. ʻOia, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō nā manaʻo e piti ʻo tei parauhia, ʻo tei faʻahitihia i roto i te ʻō i Etene. Tē haʻamanaʻo ra tātou, ʻia taiʻo tātou i te Tenete, e tē haʻapāpū ra te Atua ē, ʻia ʻamu ʻōrua te rāʻau, nehenehe ʻōrua e ʻamu i te mau rāʻau atoʻa, ʻāreʻa te rāʻau tei tuʻuhia i rōpū i teie ʻō, ʻeiaha roa atu ʻōrua e ʻamu, te mahana ʻōrua e ʻamu ai, e pohe ʻōrua. Haere rā mai te faʻahema, ʻua parau te faʻahema ē, Ia Eva ē, ʻua parau mau ānei te Atua ʻeiaha ʻōrua e ʻamu, nā roto ʻo Eva ē, ʻaita. ʻUa parau mai te Atua e nehenehe māua e ʻamu i te mau rāʻau atoʻa. ʻĀreʻa terā rāʻau i rōpū, ʻia haere atu māua e ʻamu. Parau ra ia te faʻahema ē, ʻua parau Eva ē, ʻia ʻamu māua, e pohe māua. Nā roto ra te faʻahema ē, ʻeita ʻōrua e pohe. Tē ʻite ra ia tātou i roto i te reira manaʻo, e piti manaʻo. Tē parau ra te Atua ʻia ʻamu ʻōrua e pohe ʻōrua. Tē parau ra te faʻahema ē, ʻeita ʻōrua e pohe. ʻUa ʻite tātou e aha te hopeʻa, tae roa mai i teie mahana tā tātou e ʻite nei. ʻUa ō mai te parau o te pohe, e ʻua riro te parau o te pohe ei utuʻa, ei hopoiʻa nā tātou i roto i tō tātou oraraʻa, tā tātou e māuiui nei, nō te mea, e rave rahi tō tātou tei taʻoto haere, ʻo tei herehia e tātou, ʻeita rā tātou e nehenehe e faʻahoʻi, maoti, ʻia hoʻi anaʻe mai tō tātou Faʻaora ia Ietu Metia. ʻO te tuhaʻa mātāmua ia o tā tātou paraparauraʻa inanahi nei. Te piti, terā ia, parau nō te faʻahemaraʻa. Faʻahemahia e te ʻōfī. I roto paʻi i terā parau ē, ʻua parau mau ānei te Atua ē, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu. Mai te mea ra ʻua pōiri roa atoʻahia. ʻUa ʻite hoʻi tātou, ʻia taiʻo tātou i roto i te Tenete i te pene 1, tē haʻapāpū ra te Pīpīria ē, i te ono o te mahana, hiʻo aʻera te Atua e mea maitaʻi roa. E ʻere maitaʻi noa, ʻua maitaʻi roa rā te mau mea atoʻa. Tōna auraʻa, mea maitaʻi ia te mau mea atoʻa tā te Atua i rave. I mua i teie mau faʻanahoraʻa i tō te ʻōfī, parau atu, ʻia taiʻo tātou i te Tenete i te pene 3, mai te ʻīrava 1, tā tātou i taiʻo aʻenei, tae roa atu i te ʻīrava 7, ʻua ʻite tātou ē, e aha rā te paʻari o teie ʻōfī i te faʻahemaraʻa, nō te mea teie ʻōfī, ʻua pāpū roa ia tātou ē, e ʻere teie ʻanimara. ʻO te faʻahemaraʻa tei haere i roto, ʻo tei faʻariro iāna, mai te tahi ʻōfī ra, nō te mea, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻia faʻahohonu anaʻe tātou, mai te peu ē tē vai ra te tahi ʻanimara e paraparau mai, tōna auraʻa, e ʻere ia nā teie ʻanimara e paraparau mai, e mana ia tō roto iāna, ʻua faʻahōhoʻa teie mana i te hōhoʻa o teie ʻanimara nō te paraparau mai. Terā, ʻua ō roa ʻo Tātani i roto i te ʻōfī, ʻia nehenehe ʻoia ʻia paraparau, e ʻia faʻahiti i tōna manaʻo, ʻia fātata mai, e nehenehe atoʻa ia tātou e parau ē, ʻua paraparau atoʻa ʻo Atamu rāua ʻo Eva i te faʻahema. Nō te mea, ʻua tupu te paraparauraʻa. E i roto i te reira paraparauraʻa, peʻe atu ra hoʻi rāua i te mau faʻaueraʻa o tei parauhia mai, i roto i, ʻia faʻaauhia te mau parau tā te Atua i parau ia Atamu e ʻo Eva, e te parau tei parauhia e te faʻahema ia Atamu e ʻo Eva, ʻua māʻiti. ʻUa ʻite tātou i te hepetoma i maʻiri aʻenei, tō te Atua poieteraʻa i te taʻata, hōʻē faufaʻa, ʻaita tōna e hoʻo, ʻaita tōna e faito, maoti te parau nō te tiʻamāraʻa. E i roto i te tiʻamāraʻa o Atamu e ʻo Eva, ʻua ʻamu rāua te rāʻau, te māʻa tā te Atua i parau ē, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i te mahana ʻōrua e pohe ai. E ʻamu ai, e pohe ʻōrua. ʻO te paraparau ia, ʻo te tuhaʻa ia o te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e tuatāpapa mai, mai teie atu. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Philip. E uiraʻa ia ʻoe, ʻorometua Herehia. Nō te aha paʻi ʻo Tātane i onoono noa ai, ʻia ʻore te taʻata e tiʻaturi faʻahou i te Atua? Nō te aha? Māuruuru maitaʻi tuahine Ana nō te uiraʻa. E uiraʻa nāhea parau nā, e ʻōhie te pāhono. Te uiraʻa atoʻa e au atoʻa ia tātou e feruri mai teie pāhono nā e tātou te uiraʻa. Nō te aha Tātane i tāmata i ʻōrure i te ʻahu, ʻaore rā tāmata i te ʻōfati i te ture a te Atua, te mau mea atoʻa. E aha tātou e haʻamoʻe, e aha te auraʻa teie taʻo Tātane. Terā tōna auraʻa, ʻaroraʻa i te Atua. Pauroa te faʻanahoraʻa tā te Atua e tuʻu mai, e ʻaro hoʻi te Atua, e ʻaro hoʻi Tātane te mau faʻanahoraʻa a te Atua. Hōroʻa noa tātou te tahi hiʻoraʻa, tē vai ra te tahi ʻohipa i tupu ra i niʻa i te raʻi. Tē vai ra i te aoraʻi o te Atua, tē vai ra te mau merahi. Pauroa te mau mea atoʻa i te raʻi mea maitaʻi na. E aha te ʻohipa tā Tātane i rave, vāvāhi atu ra taua, nāhea parau nā, taua ʻohipa e vai nei i niʻa i te raʻi. Poiete te Atua te ao, e aha te ʻohipa tā Tātane i rave, haere mai vāvāhi teie poieteraʻa tā te Atua i poiete. Nā roto i te faʻahemaraʻa tō tātou nā metua mātāmua. E aha te ʻohipa tā Tātane i rave, vāvāhi, vāvāhi, haʻavare, tāmata, faʻahema. Hou mai tāua, i so te parau nō te faʻaipoiporaʻa. Haʻamau te Atua te faʻaipoiporaʻa mātāmua, e aha tā Tātane i ʻohipa i rave teie mahana, vāvāhi te faʻaipoiporaʻa. Haʻamau te Atua tāna mahana tāpati, e aha te ʻohipa tā Tātane i rave, haere mai, haʻamau atoʻa tāna tāpati. Haʻamau, tāmata i te vāvāhi i te mau mea atoʻa tā te Atua e faʻanaho. ʻIa hoʻi anaʻe mai au i niʻa i tāʻu e uiraʻa, e aha, nō te aha paʻi Tātane, nō te aha paʻi Tātane i tūtonu noa ai i tōna manaʻo, nō te vāvāhiraʻa i te ʻohipa a te Atua. Tē vai ra te pohe, tē vai ra te pohe mai tā tātou i tuatāpapa, te hepetoma maʻiri aʻenei, tē vai ra terā ʻāʻau teitei atoʻa tōna. ʻEiaha tātou i haʻamoʻe, e merahi teie. ʻEiaha tātou i hiroʻa i roto i tō tātou mau feruriraʻa, Tātane, ʻa e piti tara tōna, ʻaita. E merahi teie e poietehia e te Atua. Terā rā, i tōna ʻāʻau teʻoteʻo, terā vau, terā orgueil, e parauhia ra. E ʻua ʻī atoʻa teie manaʻo, ʻia riro aʻe ʻoia i niʻa aʻe i te Atua. ʻEiaha mai te Atua ra te huru, ʻia riro ʻoia aʻe i niʻa aʻe i te Atua. Teie nei rā, nō te aha paʻi i teie tau, ʻaore rā te anotau o Atamu rā ʻo Eva. ʻUa tāpeʻa noa hoʻi, ʻua tāpeʻa noa hoʻi teie merahi tāna ʻohipa, rave teie ʻohipa, haʻavare te faʻahemaraʻa. Tuahine Ana, tē ui ra paʻi ʻoe ananahi nei ē, nō te aha paʻi te Atua i haʻamau paʻi Tātane i te raʻi? ʻAita ia te hara e pau mai raro nei, ʻaita ia te pohe e pau mai nei raro nei, i niʻa i te fenua tā tātou e ora nei. E tō te fenua tā te Atua e poiete. Tāmata ʻoe te feruri ana pō ra te uiraʻa. E pēneiaʻe e nehenehe atoʻa e tauturu te pāhonoraʻa te uiraʻa tā ʻoe i teie poʻipoʻi. Hōʻē merahi i niʻa i te toru, tā Tātane i faʻahema i te raʻi. Un sur trois. Rave na tātou toru merahi, e ʻere merahi, ā? Hōʻē. ʻIa rave na tātou 3000 merahi. Hōʻē ia tautini nā Tātane. ʻIa rave na tātou 300 000 000. 100 000 000 ia nā Tātane. Tē ʻite ra tātou, ʻaita e maoro te nūmera ʻua rahi ia. Mai te peu haʻamau te Atua i Tātane i terā rā taime. E au atoʻa ʻōna e haʻamau terā hānere miriati ra merahi o tei ʻāpeʻe ia Tātane. ʻIa feruri na tātou i teie taime. Te pūai paʻi o Tātane. Faʻahemaraʻa, ʻaore te faʻaʻavareraʻa, ʻaore te vāvāhiraʻa i te ʻōpuaraʻa a te Atua. Mea pūai. Terā rā, ʻeiaha tātou tāpiʻi i niʻa i terā pūai tō Tātane, tāpiʻi rā tātou i niʻa i terā pūai mana hope a tō tātou Atua. ʻAita Tātane i ʻite e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua e ʻōpua. Te taime a hiʻa ai te ao tō te hara, ʻōpua atu ra te Atua terā plan B. E parau paʻi tātou plan B, ā? Plan B. Tā tātou e parau nei plan B. Pāpū ra iāʻu e ʻere te plan B terā. Faʻanahoraʻa hoʻi terā nā te Atua, nō te mea, ʻua here te Atua ia tātou pāʻatoʻa. E nō te mea ʻua here te Atua ia tātou, tono mai tāna tamaiti, ei faʻaoraraʻa. Mai tā te ʻorometua Jeff faʻahiti ihora ananahi ra, mai te peu paʻi, ʻahani, e rā ia terā taʻo ʻahani, ʻahani paʻi ʻo Tātane i faʻaʻī paʻi i tāna hara, i faʻahaʻehaʻa i tōna ʻāʻau i mua i te Atua. E fāriʻi te Atua, tiʻaturi au e fāriʻi te Atua. Terā rā, ʻua vaiiho atoʻa te Atua te aroha nōna, ā? ʻUa vaiiho atoʻa te Atua terā taime, haere roa atu i te taime ʻa pohe ʻo Ietu i niʻa i te tātauro, mai tā te Vārua te tohi faʻahiti ra ia tātou. Tae roa i niʻa i te tātauro, tō te Atua nā ʻō ra ē, teie taime, Tātane, tō ʻoe parau, ʻua oti, e pohe mure ʻore tō ʻoe. Nō tātou rā i te tau. E hoʻi faʻahou mai ā te mau tumu parau mai te māʻitiraʻa, te tiʻamāraʻa, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia mai tātou nā roto i te parau nā te Atua. Terā rā, ia tātou atoʻa ra te māʻitiraʻa, ʻāpeʻe, ʻaore e hia. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou roto tā tātou mau haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma, mea faufaʻa roa. Faʻahemahia i te ʻōfī. ʻŌfī, ʻanimara nehenehe roa o roto i te ʻō ʻētene. Faʻahiahia te ʻite paʻi o Tātane. Faʻahiahia paʻi te ʻite o Tātane. Te raveraʻa terā ʻanimara. Mea, nāhea parau nā, mea fifi roa tātou, teie tau. Nō te mea tōʻu fānauraʻahia mai, tōʻu ʻiteraʻa mai te ʻōfī, mea neʻe nō nā roto te repo. E ʻia taiʻo tātou te parau nā te Atua, te Vārua te tohu, tōʻu ʻiteraʻa i te ʻōfī, e ʻere ʻōna te mea neʻe, mea rere ʻōna, e manu. E aha tāmata tātou e feruri, terā mau ʻōfī ʻia rere. Teie nei, ʻua tae mai te hara, ʻua tae mai te pohe mai tā tātou ʻīrava e parau ra, tā tātou ia e amo nei, tā tātou ia e horo nei, tā tātou atoʻa ra e ʻaro noa nei i te mau mahana atoʻa. ʻIa tae tātou i te ora mure ʻore mai tā te ʻorometua Jeff, e tā te taeaʻe Philip faʻahiti ihora ia tātou ānuʻe nei. Terā paʻi te tahi mau manaʻo nō te pāhonoraʻa tā ʻoe uiraʻa, e tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Hereia. Tē vai ra paʻi hōʻē uiraʻa i ananahi nei. Tē vai ra hōʻē taeaʻe anime, ʻaita roa ʻōna e, ʻaita paha ʻōna e māramarama ra, ʻaore rā, e uiraʻa noa terā nāna. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, nā hea paʻi ʻōna e tiʻaturi ē, nō te mea tē vai ra e piti faʻaroʻo i teie nei ao. ʻAita tō roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e uiraʻa terā. I roto i teie e piti faʻaroʻo, mai te peu ē, hōʻē tē tāpeʻa ra i te parau mau, e hōʻē tei iāna ra te haʻavare. E nā hea paʻi tōna manaʻo ʻia tūʻati, e ʻia faʻatūʻati i teie e piti faʻaroʻo, e ʻia rave i te parau e tano, e nehenehe ʻōna e faʻaoti ē, e rave ʻōna terā ʻēʻa, ʻaore rā ʻaita ʻōna e māʻiti i teie ʻēʻa. Terā te uiraʻa e ʻorometua Jeff. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi i teie tuahine Ana, māuruuru atoʻa nō te taeaʻe o teie tāmata i te ui mai i te uiraʻa. ʻAita vau i ʻite mai te peu ē tē faʻaroʻo mai ra ʻoia, ʻaore tē haʻamanaʻo ra tātou, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa ananahi ra. ʻIa au hoʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, i rōpū mai i te ʻō i ʻĒtene, tē vai nei te rāʻau ora, e tē vai atoʻa nei te rāʻau ʻia ʻite ʻoe te maitaʻi e te ʻino. Tē peʻe hoʻi nō te tahi, te tahi. Terā rā, roto i te tahi tātararaʻa manaʻo, tē faʻahiti nei au ananahi ra, ʻoia hoʻi ē, te parau nō te rāʻau ora, ʻo te mau feiā ïa ʻo tē hinaʻaro e tuʻu tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, mā te ʻore e feruri ē, e aha tō muri mai, e aha tō mua mai, nō te mea e nātura faʻaroʻo teie i te hōroʻaraʻa atu e tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. ʻIa nā reira aʻe tātou, nō te mea ʻua māʻiti tātou e te Atua, tē faʻahiti ra te Pīpīria, nā te Vārua Maitaʻi te reira e hōroʻa mai i roto ia tātou, ʻia nehenehe aʻe tātou ʻia peʻe i te faʻaueraʻa nō ʻō mai i te Atua ra. Nā hea tātou e pāpū ai i te faʻanahoraʻa tā tātou nā te Atua? ʻOia hoʻi, i te taime tātou e pauroa te mahana o tō tātou oraraʻa, e tuatāpapa tātou tāna parau. E pure tātou, e ʻimi tātou te rāveʻa e faʻatitiʻaifaro ia tātou, nō te mea, tō tātou nātura taʻata hara, mea ʻōhie aʻe nā tātou i te rave i te mea ʻino, i te mea maitaʻi. E nō reira tātou e ani ai te Vārua Maitaʻi, pauroa te mahana, ʻia tauturu ia tātou, nō te upoʻotiʻa i terā nātura ʻino e vai ra i roto ia tātou. Nō te mea tō tātou nātura, nehenehe tātou haere i te pureraʻa, nehenehe tātou hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, e te tahi taime, e fifihia tātou i roto i te tahi mau fārereiraʻa ʻaita ānei tū te manaʻo. E nā niʻa mai hoʻi terā nātura, terā nātura pōiri tō tātou. Nō te mea, nā vai terā nātura ʻino i roto ia tātou e tūraʻi mai, e faʻamahuta mai i rāpae, nā te teʻoteʻo, nā terā miʻimiʻi, nā terā paʻi hinaʻaro tō tātou i ʻore paʻi faʻahaʻehaʻa. Mea au roa nā ʻō te taʻo Nuʻuhiva, mai terā parau e faʻahaʻehaʻa, tē nā ʻō ra paʻi terā reo Nuʻuhiva e haʻapāpāku. Faʻahaʻehaʻa. Tuʻu ia tātou i raro. E te fifi, ʻia haere na tātou i niʻa i terā ʻaravihi, terā ʻite tō tātou, e nehenehe paʻi tātou faʻateʻoteʻo ia tātou. Tāʻere ia tātou terā manu pitote, ā? Mea au roa nāna tātara tōna mau huruhuru ʻia nehenehe e ʻitehia mai tōna rarahiraʻa, tōna neheneheraʻa. E terā te huru tā tātou, tō tātou huru ʻei taʻata, taʻata hara, e au ia tātou ʻia aro. Teie nei, tē vai ra terā rāʻau e, ʻia ʻite ʻoe i te maitaʻi e te ʻino, faʻahōhoʻahia ia te mau feiā, ʻaita rātou hinaʻaro i te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Hinaʻaro rātou tō rātou hoa tiʻamāraʻa. Māʻiti rātou te mea tā rātou hinaʻaro. ʻAmu rātou te māʻa tā rātou hinaʻaro. Rave rātou te mau peu tā rātou hinaʻaro ra, nō te mea tē manaʻo ra rātou, teie mau faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa teie ʻo tē haʻapāpū mai nei, e taʻata tiʻamā ʻoe. ʻAita rā rātou e hiroʻa ra te tiʻamāraʻa mau, ʻoia hoʻi te peʻeraʻa ia te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō te mea ʻua ʻite te Atua te mea maitaʻi aʻe nō tātou te taʻata hara nei. ʻIa au i riro na vau ei taʻata tapi hoʻo pereʻoʻo, e hoʻo na vau te hōʻē pereʻoʻo faʻahiahia roa. Noa atu ā, ʻua pāpū roto iāʻu te faʻahiahiaraʻa o teie pereʻoʻo tāʻu e tapi hoʻo nei. Tē vai ra te tahi manuera roto i teie pereʻoʻo, ʻo tē arataʻi ra te taʻata tapi hoʻo nāna e rave mai teie pereʻoʻo, e peʻe te tahi mau faʻanahoraʻa, e faʻatureraʻa teie nō te tere maitaʻiraʻa o teie pereʻoʻo. ʻIa peʻe tātou te faʻaueraʻa i roto i teie manuera, nehenehe ia tātou e tere te pereʻoʻo, e 20 tū matahiti, 30 tū matahiti, 50 matahiti, e nā tō tātou mau moʻotua e tere nā niʻa i te pereʻoʻo. Mai te peu ra ʻaita tātou e peʻe faʻanahoraʻa nō te ʻatuʻaturaʻa teie pereʻoʻo, e aha te ʻohipa e tupu? E tātahi mau taʻata haere mai nei, e piti matahiti i muri mai, nā ʻō mai nei, e, te pereʻoʻo paʻi tā hoʻo mai. ʻAita hōʻē haʻapaʻoraʻa, ʻua ʻino atoʻa mai te mau pereʻoʻo. Nā atu roa inaha, ʻua rave ānei ʻoe i te vidange, ʻua taui ānei ʻoe i te hinu, ʻua peʻe ānei ʻoe i te faʻaueraʻa? Ā, ʻaita ʻoe e parau mai. Nā atu roa e hoʻi ra. Tei roto te faʻanahoraʻa o te pereʻoʻo, hoʻo noa atu iā ʻoe, tē vai ra tōna faʻanahoraʻa, tō faʻanahoraʻa nō te ʻāpeʻe iā ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe e ʻatuʻatu teie tauihaʻa, te māuruururaʻa tā ʻoe e nehenehe. Faʻahoʻi noa mai tātou te hiʻoraʻa nei iā tātou, ʻaita tātou taʻa ʻē atu. Mai te peu ē, tē tūtāperepere ra tō tātou manaʻo e tei hea te faʻaroʻo mau. Nā Tātane te reira faʻanahoraʻa, hōʻē noa e faʻaroʻo, hōʻē noa e parau mau, hōʻē noa e ora, hōʻē noa e faʻaora, ʻo Ietu Metia. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua here ʻoutou iāʻu, ʻa haʻapaʻo ia i tāʻu mau ture. Hōʻē ā huru, tē vai nei tāna faʻanahoraʻa, e te Pīpīria tāʻu te hoʻoraʻa mai, nō ʻō ia te fare hoʻoraʻa Porotetani, e hōʻē ā tā tātou parau, hōʻē ā atu, hōʻē ā ture, hōʻē ā huru e ʻaore, tā tātou rā te faʻaotiraʻa, te tahi aʻe taime, i te peʻeraʻa, ʻaore ʻaita. ʻIa ʻite mai ʻoutou te tahi aʻe mahana, tei ʻō noa iā ʻoe i Nuʻuhiva. E tē ʻāparau ra mātou ē, tē nā ʻō mai ra te hōʻē taureʻareʻa. Ei, ʻorometua, e aha ʻoe ʻaita e ʻamu te puaʻa māʻohi? Mea au hoʻi te puaʻa. Nā atu roa e heru, haere tāua hiʻo i roto i te Pīpīria. Revitito, te pene 11, taiʻo mai nei māua. Terā māua i niʻa i te parau nō te puaʻa māʻohi, e tē ʻōpani mai nei te Atua i ʻore i ʻamu te ʻanimara. Tē nā ʻō mai nei tāna pāhonoraʻa. Ei, ʻua haʻavarehia mātou. E nā tō mātou mau arataʻi pae vārua. Nā atu roa e, pēneiaʻe paha. Terā rā teie nei e ʻere ʻoe i te tamariʻi faʻahou. ʻUa riro mai ʻoe i te taʻata paʻari, tamariʻi tā ʻoe, māramarama ʻoe, ʻa taiʻo te parau nā te Atua. ʻUa māramarama ʻoe tā te Atua faʻaueraʻa, ʻa haʻatupu ia te parau tā te Atua i roto iā ʻoe. ʻEiaha ia ʻoe parau faʻahou e nā vera mā ʻaore e aha, e aha. ʻUa arataʻi mai rātou iā ʻoe i roto i te faʻaroʻo tae mai i teie mahana. Teie nei, ʻua paʻari ʻoe, ʻua metuahia ʻoe. Tē vai nei te parau nā te Atua i mua iā ʻoe, tē taiʻo ra ʻoe, ʻua ʻite ʻoe te mea maitaʻi, ʻa faʻatupu te reira i roto iā ʻoe. ʻEiaha rā ʻoe e pari iā vera mā, faʻaitoito, nō te mea te parau nō te ora mure ʻore. E ʻere nā Philip faʻaora iāʻu, e ʻere nā Ana faʻaora iāʻu, e ʻere atoʻa nā te ʻorometua herehia. Nā, e faʻaitoito i te mauraʻa te parau nā te Atua. E hōʻē taʻata, e hinaʻaro pāpū ra teie mahana, ʻia nehenehe te Atua e pāhono mai ana tei hea te parau mau. E faʻaʻite mai hoʻi te Vārua Maitaʻi iā ʻoe, tei hea rā te ʻēʻa tā ʻoe e au ʻia rave. Nō te mea, tē faʻaʻite mai ra te parau nā te Atua ē, ʻo Ietu tē parau nei, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau, e te ora. Tiʻa atu ai, teie ia tāʻu pāhonoraʻa iā ʻoe, teie tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te taeaʻe, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe nā roto i te rātio, terā ia te mau pāhonoraʻa e pāhonohia atu. Haere tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa teie mahana, e te mau ʻohipa tā te hara i faʻatupu. I roto i te Tenete pene 3, e taeaʻe Philip, i roto i te Tenete pene 3, ʻīrava 7, e tae roa mai i te 10. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha mau te ʻohipa rarahi tā te hara i faʻatupu. E te hiʻaraʻa o Atamu e ʻo Eva, tē ʻitehia ra i ʻō nei ē, ʻua teimaha rāua toʻopiti atoʻa i te mataʻu i te Atua, nō te aha? ʻOia, te parau paʻi nō te hara, e faʻatupu i te pohe, e pōiri roa te feruriraʻa. Nō te mea i te taime i ō mai ai te hara i roto i te ora, tō rāua oraraʻa, ʻaita tō rāua feruriraʻa i pāpū faʻahou. ʻIte atu ra rātou ē, e aha, ʻite atu ra rāua, e aha mau nā te parau, te auraʻa o te parau o te hara, e te auraʻa o te parau o te pohe. Nō te mea, te pohe mātāmua i ʻitehia, terā ia pohe o te ʻanimara i ravehia nō te pūʻohu ia rāua, nō te pūʻohu i tō rāua haʻamā. I mua atu, i vai taha noa ana rāua, ʻaita rā rāua i haʻamā. Nō te mea ʻua pūʻohuhia rāua e te mana o te rāveʻa tā te Atua i rave nō te pūʻohu ia rāua. E te ōraʻa mai te hara, te reira mau mea atoʻa, te mau pāruru atoʻa tā te Atua i faʻanaho, nō te pāruru, ʻia vai mā noa te taʻata i mua i te aro, te tahi, te tahi, i mua i te aro o te mau merahi, ʻore pauroa. E ʻua ʻite rāua tō rāua vai taha-noa-raʻa. Mataʻu aʻera rāua, haʻamā atu ra rāua. Te ʻohipa tā rāua e rave, ʻua haere rāua e tāponi, piʻi aʻera te Atua e Atamu, tei hea ʻoe? Pāhonoraʻa Atamu, mataʻu aʻera vau iā ʻoe. E aha paʻi te tumu i mataʻu ai i te reira taime, e ʻaita i mataʻu i te mau taime i nā mua atu, fārerei noa ana hoʻi te Atua iā Atamu e ʻo Eva? Terā, tōna auraʻa, tā te hara e faʻatupu, haʻamā, mataʻu. Tē ʻite ra tātou ē, tē ō mai ra te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī i roto i te ʻō i Etene. Te mea i ʻore e mātauhia. E mai te reira mai ā e tae roa mai i teie mahana. Tē haʻamā noa nei te taʻata i mua i te aro o te Atua tei poiete iāna, tei faʻaherehere iāna, tei hōroʻa mai i te aho ora. E tē mataʻu nei te taʻata i te Atua, ʻāreʻa te Atua i roto i tōna aroha faito ʻore, hōroʻa noa ʻōna i te aho ora. ʻIa taʻoto tātou, ʻaita tātou e ʻite e ara ānei tātou ananahi. Nā te Atua rā e faʻatiʻa mai iā tātou. E tē haʻamanaʻo ra ānei tātou, ʻia tiʻa mai tātou i te poʻipoʻi, nā te Atua i faʻatiʻa mai iā tātou. Terā, e au ē, ʻua moʻehia, e tē haʻamā ra tātou e hoʻi i mua i te aro o te Atua, tē mataʻu nei tātou. Terā te mea i ō mai i roto iā Atamu e ʻo Eva i te taime i hara ai rāua. E tē ʻite ra tātou ē, te hotu o tā te hara e faʻatupu, terā ïa te haʻamā, te mataʻu, e te hopeʻa o te pohe. E te mea faʻahiahia, nō te mea tē haʻapāpū atu ra te Pīpīria ē, te ʻenemi hopeʻa, tā te Atua e haʻamau, maoti te pohe. E ʻaita te pohe e vai e ʻatau e a muri noa atu. Parau rā nō te ora, terā mau parau faʻaitoito, hōroʻa-noa-hia. Te parau nō te ora i roto iā Ietu Metia anaʻe. E ʻua ʻite tātou ē te parau mau, e toru rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i te taʻata. Te rāveʻa mātāmua, maoti tōna hiroʻa, ʻaore rā e parauhia paʻi i teie mahana tōna manava. I roto i tōna feruriraʻa hōhonu, i roto i te hōhonuraʻa o tōna ʻāʻau, la conscience. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te reira rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻimi. Nō te mea tē haʻapāpū ra Paulo, nō te feiā ʻo tei ʻore i ʻite i te ture a te Atua e faʻaorahia rātou, nō te mea, nā tō rātou feruriraʻa hōhonu, nā tō rātou conscience, nā tō rātou manava, i arataʻi iā rātou e rave i te mau mea maitataʻi. Te piti o te rāveʻa, tā te Atua i hōroʻa mai te nātura. E te mea i ʻite mātāmuahia te pohe, i te fāraʻa mai roto i teie nei ao, te rau, i te tauiraʻa tōna ʻū, e ʻua topa te mau rau, mai niʻa mai i te mau rāʻau, i te raʻi o Atamu e rāua ʻo Eva i te ʻohipa faufaʻa ʻore, te haʻiriʻiri tā rāua i rave. E te toru, terā ïa, terā i faʻaitoitohia atu e te ʻorometua Jeff, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua. E taiʻo i te parau nā te Atua. E tano maitaʻi. Mai te peu e pereʻoʻo mai tō tātou, e tē vai ra te arataʻiraʻa nō te tahi atu mau pereʻoʻo tā tātou i ʻite ra, mau pereʻoʻo faʻahiahia o teie nei ao. Mai te peu e hinaʻaro tātou nā hea e tātaʻi i terā mau pereʻoʻo, e haere hoʻi tātou i roto i te faʻaueraʻa a te mau taiete i hāmani mai i te mau pereʻoʻo. E te taiete i hāmani mai i te taʻata, taiete ïa a te Atua. E te puta e vaihohia mai, maoti te Pīpīria. ʻAita atu e parau. Mai te peu e te tūʻati ra te parau a te taʻata, te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia ra i te parau a te Atua, e parau mau ïa te reira. Mai te peu rā te hahi ra. Nō te mea, e au te hōʻē tumu parau, ʻia faʻahohonuhia. ʻIa, i roto noa i te hōʻē pāhonoraʻa mātāmua. E ʻimi rā te tahi o te mau pāhonoraʻa, tē tūʻati ra ānei te mau parau e parauhia ra, i roto i te mau parau atoʻa e faʻahitihia, i roto i te tāʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, ʻeiaha te hōʻē noa tuhaʻa. Nō te mea te parau a te Atua, eʻita ʻōna e nehenehe faʻatuhaʻahia i roto i te parau a te Atua. E rave rā i roto i tōna ʻaʻanoraʻa, mai tā te Atua i faʻaʻite i tōna huru, e Atua ʻaʻano tō tātou Atua, e Atua hōhonu, e Atua teitei, ʻua ʻī te mau mea atoʻa iāna, e te parau a te Atua, ʻua ʻī te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa. Nā te Pīpīria e arataʻi ia tātou, ʻaita atu tō tātou ora. Terā te pāhonoraʻa e te tuahine. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip. ʻIa haere ia tātou i niʻa ʻorometua Herehia. I roto paʻi i te ʻīrava 11, e tae roa mai i te 15, nehenehe tātou e taiʻo, ʻorometua. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava 11, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, nā vai ʻoe i faʻaʻite e vai tahaʻa noa ra, e vai tahaʻa noa ra ʻoe? I ʻamu na ʻoe i te māʻa ra, i te rāʻau, tāʻu i parau atu iā ʻoe, ʻeiaha e ʻamu? ʻUa parau atu ra te Atua iā Atamu, nā te vahine tā ʻoe i hōmai, ei ʻāpiti nōʻu, i nōʻu ra i hōroʻa mai i taua rāʻau ra. ʻAmu iho ra vau. ʻUa parau mai ra te Atua ra ʻo Iehova i te vahine ra, e aha teie tā ʻoe e rave nei? ʻUa nā ʻō atu ra te vahine, i haʻavare mai nei te ʻōfī iāʻu, ʻamu iho ra vau. I roto i te ʻīrava 14, ʻua parau mai ra te Atua ra ʻo Iehova i taua ʻōfī ra, ʻia rahi roa tō ʻoe ʻino i tō te mau puaʻa atoʻa, e te mau manu ʻāvae maha atoʻa o te fenua nei, e ʻo ʻoe i nā reira ra. E i raro aʻe i tō ʻoe ra, tō ʻoe aro e neʻe ai ʻoia, e ʻamu hoʻi ʻoe i te repo, e hope roa aʻe tō ʻoe puʻe mahana i te oraraʻa nei. Tā tātou ʻīrava hopeʻa, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e te riri ai ra, iā ʻōrua te vahine e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai, e tōna ra huaʻai, nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tō poro ʻāvae. Te uiraʻa e ʻorometua. I roto paʻi i teie ʻīrava tā tātou e taiʻo nei, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa. ʻUa haʻamā rāua iā rāua iho. E ʻua haʻamata rāua i te faʻahapa te tahi e te tahi, nō te mea maitaʻi hoʻi tā te Atua i hōroʻa iā rāua, e tupu atu ra taua au ʻore ra i roto iā rāua i teie mahana, e i muri aʻe, i muri mai i tō rāua hararaʻa. E aha te manaʻo i ʻō nei, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi tuahine Ana. ʻIa feruri maitaʻi na tātou tā tātou paʻi ʻīrava tumu e arataʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te roaraʻa o te hepetoma. Tē faʻahiti mai ra paʻi te ʻīrava ē, tē vai ra te tahi mau tāhaʻiraʻa. Tē vai ra te hara, e nā te hara e hōpoi mai te pohe i niʻa i te fenua nei. Teie nei, ʻia ō mai tātou, ʻia ō mai te feruriraʻa i tō tātou mau upoʻo, tātou mau feruriraʻa, te pohe, te utuʻa terā o te hara. Tē haere mai ra tātou i muri. Te hara, te māʻitiraʻa e au, ʻore e faʻatura, ʻore e auraro faʻahou i te Atua. Hoʻi faʻahou mai tātou i muri. E hoʻi mai hia i niʻa iā vai? I niʻa iāʻu, terā taʻata i rave i te māʻitiraʻa. Teie nei, i roto i te mau ʻīrava tā tātou i ʻāparau nei, tē nā ʻō ra paʻi te Atua iā Atamu rāua Eva ē, nō te aha ʻōrua i nā reira ē? E aha, e tō ʻōrua faʻaʻohora tāʻu parau i faʻahiti ʻore ʻōrua? E aha ʻōrua nā reira ē? Teie nei, tē vai ra te utuʻa, te pohe ia. E haere faʻahou anaʻe mai tātou i muri, tē vai ra te hara. E haere faʻahou anaʻe mai tātou i muri, tē vai ra terā taʻata e rave ra i te māʻitiraʻa. E, ʻaore rā ʻaita, e rave, ʻaore rā ʻaita, e ʻamu, ʻaore rā ʻaita. Tē vai ra terā taʻata. Teie nei, nā hea e parau nei, tē nā ʻō ra paʻi nā tō te reo farāni, il faut quelqu'un pour accuser par rapport au résultat qu'il y a. I roto teie tuhaʻa, tē vai ra te pohe, tē vai ra te hara tāʻu i rave, e tē vai atoʻa ra te māʻitiraʻa, ʻo vau. Teie nei, haere mai tā te vahine, faʻatoro iā vai? E haere mai tā Atamu, faʻatoro iā vai? Faʻatoro atu ra te vahine. Haere mai te Atua i ani te vahine, faʻatoro atu ra te vahine i te ʻōfī. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou, ʻia māramarama maitaʻi anaʻe tātou, terā paʻi hōhoʻa feruriraʻa. E au ra te parau mai ra Atamu, te parau ra Eva, e ia te Atua ē. Nō ʻoe hoʻi te hape. Te poieteraʻa i te ʻōfī. Ha? E ʻimi iho paʻi te taʻata te tahi pariraʻa. Nō te aha vau i pohe ai? Nō te aha terā utuʻa e haere mai i niʻa iāʻu? Nō te mea tē vai ra te hara i ravehia. Nō te mea tē vai ra te māʻitiraʻa i ravehia. ʻAreʻa, parau ai ʻo Atamu, e ʻere nāʻu māʻiti ihora, nā te vahine. Haere atu i niʻa i te vahine, e ʻere atoʻa nāʻu mea ihora, nā te ʻōfī. E au e tuatāpapa maitaʻi anaʻe tātou, c'est comme si te parau ra Atamu rāua Eva, e te Atua, e terā ʻōfī tā ʻoe e poiete ihora, nā ʻoe, nō ʻoe te hape, e te Atua. Tē taʻa ra ia tātou te manaʻo taʻata, ʻaore rā te manaʻo paʻi tā Tātane e hinaʻaro ra e vaiiho i te taʻata, ʻia pari paʻi te taʻata i te Atua. E aha tā te Atua ʻohipa i rave? Hōpoi mai nei te Atua te parau tohu. Te parau tohu, parau fafau ānei, nō tō Ietu hoʻi, tō Ietu tonoraʻahia mai. La première prophétie messianique. Teie tā ʻoe i taiʻo iho nei i te ʻīrava 15. E tuʻu hoʻi au i te au ʻore i te riri, i te riri ai ia ʻōrua ʻo te vahine, ʻo tō huaʻai, e tōna rā huaʻai. Nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. Parau tohu teie nō Ietu. Parau tohu teie, noa atu ā ʻua topa, tē vai faʻahou ra te tahi plan, tē vai faʻahou ra te tahi faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tiʻamā, ʻia nehenehe ʻoe ʻia ora terā ora mure ʻore. ʻIa māramarama anaʻe tātou mai terā tahaʻiraʻa. Te pohe, te utuʻa, terā pae hopeʻa terā, te pohe. ʻIa haere anaʻe mai i muri, tē vai ra te hara tāʻu i rave. ʻO te mea, te utuʻa o te hara, te pohe hoʻi. Te pohe. I muri mai te hara, tē vai ra terā māʻitiraʻa tāʻu i māʻiti. Teie nei, ʻo vai tā tātou i pari? ʻEiaha tātou pari i te Atua. Pari noa tātou, tō tātou paruparu, tōʻu paruparu, tōʻu māʻitiraʻa, i te ʻoreraʻa e auraro i te parau nā te Atua. Haʻamāuruuru, haʻamāuruuru i te Atua. Terā mau pāhonoraʻa tā te ʻorometua Jeff e tā te taeaʻe Philip i pāhonohono nei. Teie mau uiraʻa tā te taeaʻe atoʻa. Haʻamāuruuru vau, te taime hara e au, māʻiti au ʻua hara vau i mua i te Atua, ʻua māʻiti e au, te Atua, tē tuʻu ra vau iā ʻoe i te hiti, ʻaita ʻoe hinaʻaro faʻahou iā ʻoe i roto i tōʻu oraraʻa. ʻAita paha tātou nā reira ra. ʻIa hara rā tātou, ʻua nā reira tātou. Mea fifi roa ʻia parau anaʻe, mea fifi roa atoʻa ʻia faʻaroʻo anaʻe. Pēneiaʻe paha e riro ei haʻapēpēraʻa i te tahi pae, te tahi poʻipoʻi. Tē hinaʻaro ra i te manaʻo faʻaʻī mai te tātarahapa, tātarahapa atu nei te manaʻo, ā. Terā rā, ʻia tātou e feruri maitaʻi. E ʻohipa tā Tātani e rave. E tuʻu hoʻi tō tātou feruriraʻa i te hape nō te Atua. ʻEita, nōʻu te hape. Nōʻu te hape i māʻiti ai, e tuʻu i te Atua i te hiti. Te hape atoʻa i ravehia e Eva, te hape atoʻa i ravehia e Atamu. Terā rā, roto i tōna here, fāito ʻore, ʻīrava 15, parau fafau, parau tohu teie nō Ietu. ʻO Ietu tei haere mai atu i niʻa i te rāʻau tārava, nō te pohe, nō tātou tē ora nei i te anotau hopeʻa. Terā paʻi te tahi mau pāhonoraʻa e tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi. Merci. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia. ʻOrometua Jeff, e taiʻo mai tāua i niʻa iho i te 16, e tae roa mai i niʻa iho i te 21. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻUa parau mai ra ʻoia i te vahine, e faʻarahi au i tō māuiui tamariʻi ra, e fānau mai tā ʻoe tamariʻi mai te māuiui. E auraro ʻoe i tō tāne, e fatu ʻoia nō ʻoe. ʻUa parau mai ra ʻoia, ʻua parau mai ra ʻoia iā Atamu, nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻoe i te reo o te vahine ra, e ʻua ʻamu i tō rāʻau i tāʻu i parau atu iā ʻoe, i te nāʻōraʻa atu ē, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i tō reira. ʻIa ʻino roa te fenua iā ʻoe, e ʻamu ʻoe i tō reira mai te ʻoto e hope roa aʻe tō ʻoe puʻe mahana i tō ʻoe ra oraraʻa. E tupuhia i te tātarāmoa, e te mōtuʻu nō ʻoe, e ʻamu ʻoe i te rāʻau riʻi o te fenua nei. E ʻamu ʻoe i tā ʻoe māʻa mai te hou i niʻa i tō rae. E hoʻi noa atu ʻoe i raro i te repo, nō reira mai hoʻi ʻoe. E repo hoʻi ʻoe, e hoʻi faʻahou ʻoe i raro i te repo. ʻUa maʻiri soro Atamu i tō vahine ra iʻoa, ʻo Eva, nō te mea, e riro ʻoia ei metua vahine nō te taʻata ora, nō te taʻata ora atoʻa. E ʻua haʻamaitaʻi soro te Atua ra ʻo Iehova i te ʻahu ʻiri nō Atamu rāua ʻo te vahine, e ʻua faʻaʻahu mai ra iā rāua. Te uiraʻa ʻorometua. Tē nā ʻō mai ra paʻi teie tuahine iāʻu e inanahi nei, i roto i tā mātou haʻapiʻiraʻa Pīpīria. I teie mahana, ʻua hara tātou i te ʻohipa tā tātou e rave. E te hopeʻaraʻa, e māuiui noa tātou, e i muri mai, e ora ānei tātou, e haʻapaʻo ʻore anaʻe tātou i te pohe, nō te mea, ʻua ʻite hoʻi tātou ē, tē vai ra tō tātou Faʻaora. Teie mahana, tē nā ʻō ra paʻi teie tuahine ē, e ʻo vau nei. E nāfea ïa vau, mai te peu ē, e ʻere vau te taʻata e tiʻaturi i te Atua, e aha tāʻu e rave, mai te peu ē, tei niʻa iho noa vau teie hara tāʻu e rave nei i roto i teie nei ao. Terā te uiraʻa. ʻOrometua Jeff. Mea huru roa atu, ā? E, ʻaita e mea, nehenehe tātou e pūai, e mai te peu ē, ʻaita e roaʻa i pāhono pauroa te uiraʻa, faʻaʻore mai tāua ra. Terā rā, haʻamāuruuru te tuahine, nō te mea, I te taime te hōʻē taʻata e ui ai te mau uiraʻa mai te huru, tāpaʻo ia tē vai ra terā hiaʻai ʻia nehenehe ʻia ʻite atu ā, ʻia mātau terā Atua. Tē faʻahiti ra ʻōna, ʻaita ʻōna e tiʻaturi i te Atua. E nehenehe rā tōna ʻāʻau tauihia, nō te mea ʻia ʻite ʻōna tō ʻoe huru, e te tuahine Ana, tō ʻoe here, tō ʻoe Atua, mea nāfea ʻoe e tauiraʻahia, nō te mea tātou, tō tātou nātura taʻata hara. E ora ana tātou i roto i te mau peu o teie nei ao. E tae ana i te taime ʻua tauihia tātou i te Vārua Maitaʻi. Te mau feiā ʻua haʻati ra tātou, e ʻite hoʻi rātou e te tauiraʻa rahi i roto i tō tātou oraraʻa. E reira rātou te haʻamata e parau, ʻa, taʻata ra, taʻata nō te haʻavare mātāmua ra. Teie nei ʻua tauihia, ʻua riro ei taʻata maitaʻi. Terā taʻata, taʻata nō te ʻino, taparahi tāna vahine, mātauraʻa mai te Atua e tāna parau, taui, marū-roa-hia atu ra mai te pinia māmoe ra te huru. I roto i teie mau manaʻo, faʻaitoitoraʻa, e ʻia tātou ʻia hoʻi faʻahou mai i teie parau, ʻo tei tuatāpapahia. ʻIa paʻi terā ʻatiraʻa e vai ra i roto ia Atamu e ʻo Eva. E hou te hara ʻa tomo mai ai i roto ia rāua toʻopiti. Tē nā ʻō ra ʻaita paʻi rāua haʻamā, tō rāua vaitahaʻa. Nō te aha teie manaʻo ē, ʻaita rāua i ʻite i te haʻamā, nō te mea, ʻua faʻatiʻamāhia rāua i roto i te ʻatiraʻa, i roto ia rāua e tō rāua Atua. Terā taime ʻa hara ai rāua, ʻimi atu ai rāua i te tahi rāveʻa, ʻia nehenehe e pūʻohu ia rāua, nō te mea ʻua vaitahaʻa mai rāua, i te mea ra ē ʻua matara tō rāua mata, e ʻite atu ra rāua tō rāua paruparu, e hau atu rā tō rāua faufaʻa ʻore. ʻIa haere anaʻe tātou i roto i te tuatāpaparaʻa te reo Hepera, e piti taʻo mea fātata roa teie parau vaitahaʻa, nu nā roto i te reo Farāni, e te mārama, ʻoia hoʻi la lumière. Mea iti roa te taʻo e faʻataʻa ʻē ra ia rāua, ʻoia hoʻi te manaʻo i muri mai, hōʻē taʻata, tei roto ʻōna te vaitahaʻaraʻa, mai ia Atamu e Eva hou te hara, tei roto ia rāua te māramarama o te Atua. I te taime rāua ʻāfati i te ture, e riro rāua i te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia pūʻohu ia rāua, nō te mea tē vaitahaʻa ra rāua, ʻeiaha noa i mua noa i te aro o te Atua. I mua atoʻa rā te aro o te tāne e te vahine. E ʻaruʻa hoʻi tātou i roto i te mau tuatāpaparaʻa i muri mai, e ʻite tātou ē, nā te Atua i haʻapohe i te ʻanimara ʻia nehenehe rāua ʻia tāpoʻihia ʻaruʻa hoʻi, ʻeiaha rāua ʻia vaitahaʻa noa i mua. E teie faʻanahoraʻa, mai tā te ʻorometua Herehia e faʻataʻa mai nei, ʻoia hoʻi, noa atu ā ʻua hiʻa tō tātou ao i roto i te hara, nā roto mai ia Atamu e ʻo Eva. E au te Atua e faʻatupu i te tahi ʻohipa, te tahi temeio, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaora-faʻahou-hia. E hoʻi mai i roto i tāna faʻanahoraʻa mātāmua ʻia nehenehe te ao nei, te taʻata ʻo tei maʻiti i te Atua, ʻia hoʻi mai i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te parau nō te ora mure ʻore. Tuatāpapa hoʻi nei tātou ananahi ra te parau nō te hara, ʻoia hoʻi te hara ra, te ʻōpuaraʻa ia ʻoe, nā rāpae mai te faʻanahoraʻa o te Atua. E nā rāpae anaʻe tātou te faʻanahoraʻa a te Atua, e reva ia tātou i vaho. Tē haʻamanaʻo ra vau i te tahi mahana, tē tāpapa mai ra tō taeaʻe Gérard e tōna puti hōpuna, tē hopoʻo mai, i mea iāʻu i ʻō e te ʻāpuna, puna ʻāfia. Terā mai reira, nā ʻō mai nei, tau hoa, nā ʻoe e paina tō tāua puti hopu, tē haere tiʻa ra māua i Huahine. Nā ʻō mai nei, ʻaita ā ʻoe taʻoto mai ana pō mea e taʻoto vau, e nō te mea hoʻi ʻua mātau ʻoe i te faʻahoro o teie nei fauraʻo. Nā ʻoe ia paina tō tātou puti, nā toro ai, mea pohe, ʻaita e fifi. Nā ʻō mai nei terā te ʻaveiʻa. Haere noa ʻoe i niʻa i terā ʻaveiʻa, ʻeiaha tā ʻoe nira nā te ʻaoʻao, e pātore tātou. Nā ʻō mai nei 5 hora i muri mai, ʻua tāpae tātou i Fare Huahine. Nā toro oti roa, nehenehe ʻoe e taʻoto mā te hau. Tere mātou e pau e 5 hora i te aho. Tē ara mai nei tōʻu parahata, nā ʻō mai nei, ei, ʻua tāpae tātou i niʻa i te ua hau. Nā atu e hoa, ʻaita e fenua i mua. Nā ʻō mai nei, ʻaita e huru. ʻAhani ʻoe e haʻapaʻo mai te ʻaveiʻa, ʻua tāpae ana tātou. E te nevaraʻa māua, e ra e Huahine te ʻaoʻao i muri. E aha te ʻohipa i tupu, tei puʻu te puti nō te mea. Terā tātou, ʻoe nō te kere. Mea hua roa. Mai te peu ʻaita tātou e peʻe i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nā peʻe hoʻi tātou. Te huru terā o te hara. E ʻia tātou, ʻia ara mai ia tātou i hoʻi mai. E nā terā tuahine tō ʻoe. Tē faʻahiti ra paʻi te papaʻiraʻa a te Atua i roto i te Tohereta. Tohereta. 3, e te ʻīrava 11, ʻua ʻite te Atua te mau mea atoʻa, te faʻanahoraʻa, e mea maitaʻi nō tātou, ʻua tuʻu ʻōna i roto i tō tātou ʻāʻau teie manaʻo nō te ora mure ʻore. Il a mis dans le cœur de chacun la pensée de l'éternité. Hōʻē taʻata ʻa parau noa atu ai ʻōna, ʻaita ʻōna tiʻaturi i te Atua. Tē vai ra rā te manaʻo o te Atua i roto i tōna ʻāʻau, nō te mea, te Atua paʻi tei poiete i te taʻata. ʻUa tuʻu ʻōna terā ADN i roto i te taʻata tātaʻitahi. Noa atu ā tātou e pātoʻi i te manaʻo ē ʻaita tātou tiʻaturi i te Atua, tē vai ra rā terā faʻanahoraʻa. Nō te paraparau mai iā ʻoe, e parau mai hoʻi terā reo iā ʻoe, te ʻohipa tā ʻoe e rave ra mea maitaʻi, ʻaore rā, mea ʻino. Noa atu ʻaita ʻoe e auraro ra i te ture. E arataʻi rā teie parau iā ʻoe i niʻa i te ʻēʻa mau. E nā ʻoe rā. Faʻaroʻo, faʻaroʻo te tariʻa, nō reira tō tātou e piti paʻi tō tātou tariʻa, mai te peu e fifi noa atu te tariʻa, tē vai ra te tahi pene nāna i ʻapo maitaʻi atu teie parau. ʻIa nehenehe tātou e peʻe i te faʻaueraʻa a te Atua, e tē tiʻaturi nei au. E tae noa i te tahi mahana. Terā tuahine e parau ra i tōna tiʻaturi ra i te Atua. Nāna faʻamemono iā ʻoe i niʻa i tā tātou rātio, nō te uiui mai mātou i te tahi mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Pure tātou, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e tauturu iāna i niʻa i te tautooraʻa tāna. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Teie te tahi uiraʻa, e taeaʻe Philip. Teie mahana, i te pae a Ruta i Mareva. ʻUa ʻino, ʻua ʻino roa te nātura teie mahana. E ʻaita te reira e faʻaʻite mai ra iā tātou ē, e au ʻia faʻaturahia te mau mea atoʻa tā te Atua i poiete mai. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, e taeaʻe Philip? Nō te mea te reira hoʻi te tāpaʻo mātāmua i ʻitehia, i te taime i ō mai ai te hara i roto i teie nei ao. ʻUa ʻitehia te tauiraʻa o te nātura. Parau mau i teie mahana, tē faʻahoʻihia nei te mau haʻaparuparuraʻa, te mau ʻino e vai nei i roto i te nātura, i roto i te peu tā te taʻata i rave. Terā, mai terā uʻi, e terā uʻi, mai terā tenetere, e terā tenetere. Te reira, te hotu te reira o te hara. I te ʻōmuaraʻa, nā te hara i faʻatupu i te ʻino. E ʻia faʻahiti tātou i te parau o te hara, mai te mea ra, ʻaita tōna e taʻiraʻa pūai faʻahou i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. ʻIa paraparauhia te parau o te hara, terā ia, hāmani ʻino iā Ruta i Mareva, ʻaore rā i te tapahiraʻa i te taʻata, i te ʻeiāraʻa, i te māferaraʻa, e te reira, te reira. ʻUa vai noa te parau o te hara, i niʻa i te ʻohipa e ravehia ra e te taʻata. ʻĀreʻa te tumu o te hara, fāriu terā hurituaraʻa i te Atua. Te reira te tumu, ʻāhiri te taʻata, teie mahana, noa atu ē, ʻua ʻino roa tōna oraraʻa, ʻāhiri te taʻata e fāriu ra tō rātou aro i niʻa i te Atua, e hoʻi te Atua ra, nā te Atua e faʻatītīʻaifaro i te mau mea atoʻa. E mau teie nei ao, ʻia ʻite te parau a te Atua, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho. ʻEiaha rā i roto i te ʻōpuaraʻa a te taʻata. ʻUa ʻite tātou i teie mahana, tē tupu ra te mau ʻaroraʻa, e teie mau ʻaroraʻa, ʻaita ʻōna e faʻaea. Nehenehe paha e faʻaea mai, ʻaita ʻoe ʻite. ʻAita ʻoe ʻite, e aha te parau nō ananahi, nō te ʻaroraʻa e tupu ra i te fenua Rūtia. E ʻere rā, nā te taʻata e haʻamau i te parau o teie nei ao. Nā te Atua anaʻe. E, ʻoia mau nō te mea, e au hoʻi ia tātou i auraro. I auraro i te nātura nō te mea, te nātura, ʻoia tei māuiui mātāmua roa i te hape tā te taʻata i rave. E tē tāmau noa nei ā te taʻata i te haʻamāuiui i te nātura. Mea rahi te mau hōhoʻa tā tātou e nehenehe e hiʻo. Te tāuʻa-ʻore-raʻa. Tē ʻite ra vau i te tahi, e piti paha hepetoma i topa aʻe nei, te tahi mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Lamine, tē haere ra e ʻohi i roto i te tahora i te mission, teie mau peu e, te mau vāhi atoʻa i te pae tahatai e vai nei i Tahiti nei, e nā roto i te mau motu, te mau repo e tāuʻa-ʻore-hia ra. Te reira, terā, te parau paʻi o te hara, terā, tāuʻa ʻore nō te mea, ʻaita te taʻata e auraro faʻahou i te Atua, ʻaita atoʻa hoʻi te taʻata e auraro i te nātura nō te mea, nā te Atua i poiete mai te nātura. Mea nehenehe hoʻi te nātura, ʻia haere tātou nā roto i te nātura, e huti tātou i te aho ʻāpī, e te reira aho ʻāpī hōroʻa mai te pūai i roto i te taʻata. E mea au aʻe nā te taʻata, e huti i te aho ʻino, e ʻia ʻino atoʻa te oraraʻa o te taʻata. Faʻahapahia atu ra te tahi o te mau maʻi, ʻāreʻa te ʻino mātāmua roa e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa, nā tātou noa e faʻaʻino nei tō tātou oraraʻa. Rā e faʻaitoito hoʻi i roto i te parau a te Atua. E nā te Atua e tauturu ia tātou i te tuʻuraʻa i tō tātou oraraʻa, e nā te Atua e hōroʻa mai te mau rāveʻa. ʻIa faʻatura tātou i te reira mau tuhaʻa atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. ʻOrometua Herehia, mai te peu tē vai ra tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie mau uiraʻa, nō te faʻaitoitoraʻa hoʻi te mau feiā e haʻapaʻo nei i roto i te tāʻatiraʻa, tē ʻimi nei rātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe tō tātou oraraʻa, hōʻē oraraʻa maitaʻi atu ā. Te tumu ia e ʻaro-noa-hia ai rātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou nei oraraʻa. Parau mau, i roto i te tāʻatiraʻa, tē ʻite nei rātou i te mau huru ʻino atoʻa e vai ra i terā vāhi, e terā vāhi. Teie nei tē ʻimi atoʻa ra te hau fenua i tā rātou mau faʻanahoraʻa. E aha paʻi te manaʻo nō ʻoe i roto paʻi i teie faʻaitoitoraʻa, ʻaore rā, faʻaitoitoraʻa i teie mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, nā roto i teie mau parau tā tātou e faʻaʻite ra, e aha mau tā te Atua e hinaʻaro ia tātou, ʻia nehenehe tō tātou fenua ʻia maitaʻi roa atu. Terā te uiraʻa. Māuruuru maitaʻi tuahine Ana, haʻamāuruuru atoʻa i te taeaʻe Philip nō tāna pāhonoraʻa, e nō te ʻāpitiraʻa atu i te mau manaʻo o tō tātou taeaʻe Philip. Tē hinaʻaro nei au e, nā mua roa haʻamāuruuru te mau tāʻatiraʻa, haʻamāuruuru atoʻa te mau pū i roto i te faʻatereraʻa o te fenua, ʻo tei haʻamauhia nō te pāruru atoʻa te autai mareva i ʻō nei i Pōrīnetia Farāni nei, haʻati ā teie nei ao. ʻAita i maoro roa aʻenei, ʻua tupu te tahi rururaʻa nō te mau faʻatere o teie ao nei. Tei piʻihia COP 26. E te tumu parau, te autai mareva. E nāfea, nā roto i te mau rāveʻa o teie tau, nāfea tātou e nehenehe e haʻamaitaʻi aʻe te autai mareva i roto i tō tātou mau motu ānei. Nō te mea tātou hoʻi i ʻō nei Pātitifā nei, tē faʻaruru nei teie tauiraʻa, tauiraʻa reva, pēneiaʻe ʻua veʻaveʻa-roa-hia te miti, pēneiaʻe ʻua reporepo-roa-hia te miti, pauroa teie mau mea, tātou tē faʻaruru nei. ʻAita i maoro roa aʻenei, te tau i ʻō māua i Fiji, tē vai ra te tahi hoa tō mātou nō te fenua Tuvalu mai. E tē paraparau mai nei te hoa nō mātou te tae hōʻē mahana, mercredi terā mahana, mahana toru, tē nā ʻō mai ra terā tuahine ia māua e riro teie mahana te tahi mahana e tāpaʻohia i roto i te tārena, i roto i te tārena, i roto i te fenua Tuvalu. Nā atu ra, nō te aha? Nō te aha e au i tāpaʻohia i teie mahana? Tē nā ʻō mai ra te reo o terā tuahine nō te mea teie mahana, e moʻe ai hōʻē motu i Tuvalu i raro aʻe i te miti. Teie nei, nāfea paʻi ia tātou? Haʻamāuruuru te mau tāʻatiraʻa, tē vai ra te mau ʻohipa tā rātou e rave nei, tē vai ra te faufaʻa atoʻa tā rātou e tuʻu nei, ʻia maitaʻi faʻahou atu ā tō tātou mau taʻamotu, tō tātou, te autai mareva atoʻa. E parau atu ra vau ia tātou, pēneiaʻe e riro atoʻa e māere nō tātou. ʻUa oti te parau nā te Atua i te pāpaʻi. I ʻō nei i raro nei, ʻaita e fenua maitaʻi faʻahou atu ā. ʻAita te fenua e haere faʻahou atu ā tōna maitaʻiraʻa. E mai tātou, mai tā te taeaʻe Philip e faʻahiti iho nei. Nā tātou noa, nā tātou, nā tō tātou ʻino ānei, nā tātou noa e hāmani ʻino ra i tō tātou fenua, te autai mareva. Tē faʻaʻite ra te parau nā te Atua, te fenua maitaʻi roa aʻe, Ierutarema ʻāpī faʻaineinehia mai ra e tō tātou Fatu. Amen. Mea au aʻe ra e nō tātou i teie taime, noa atu ā tē vai ra te mau tāʻatiraʻa, mea au aʻe ra e nō tātou i teie taime, faʻaineine nō terā fenua e faʻaineinehia mai ra i niʻa i te raʻi. Terā fenua, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e mihi, ʻaita e māuiui, ʻaita e pehu, ʻaita e motu e moʻe i raro aʻe te fenua, raro aʻe te miti, maitaʻi te mau mea atoʻa mai tā te Atua i poiete i te ʻōmuaraʻa. Teie te mau parau faʻaitoitoraʻa, pēneiaʻe nō tātou tei faʻaroʻo mai. Faʻaitoito tātou, tāpeʻa i te Atua, te parau nā te Atua, e ʻa rave mai ia Ietu i tō tātou mau oraraʻa, ʻia ineine tātou nō terā Ierutarema ʻāpī faʻaineinehia mai ra ia tātou. Māuruuru maitaʻi, tuahine Ana, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia, ʻorometua Jeff, tē haere atu ra tā tātou hora te hopeʻaraʻa, e manaʻo poto noa, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hope. Māuruuru. Māuruuru nei tātou, tō tātou te Atua, tō tātou Atua, nō teie fānaʻo tāna hōroʻa mai, e tuatāpapa tāna parau, e tē ʻite ra ia tātou te faufaʻa e vai nei i roto i tāna parau, e nā reira anaʻe tātou i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, e māramaramahia tātou, e ʻite tātou te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻite ātea tātou te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻataʻa nō tātou, te uiraʻa rā nō tātou teie mahana, ʻUa nehenehe ānei tātou i te hōroʻa te tahi taime nō te tuatāpapa i tāna parau, te pure, nō te haʻanuʻu atu i roto i tō tātou nuʻuraʻa pae vārua. Te faʻaitoitoraʻa ia tāʻu e nehenehe e vaiiho nō tātou, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou ʻāparauraʻa. Fāriʻi mai ia tāpaʻo nō te aroha, ʻo tō i faʻaroʻo mai nei, e fārerei ā tātou ananahi, i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. E pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi nō te mea, i roto i tā ʻoe parau mātou e mārama ai, tō ʻoe aroha faʻaitoito ʻore i niʻa ia mātou i te taʻata hara nei. Noa atu ā, ʻua hiʻa tō mātou metua mātāmua, ʻo Atamu e ʻo Eva. ʻAita rā rā ʻoe e vaiiho e ʻōtare noa ia mātou. E noa atu ē, e ao fifi tā mātou e rātere nei. Tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻo ʻoe te pairati o tō mātou pahī, o tō mātou oraraʻa. E noa atu ē, nā roto atu mātou i te vero, te fifi o te oraraʻa. Pāpū rā mātou ē, e tāpae mātou te vāhi tā ʻoe maʻiti. Faʻaitoito ʻoe mātou, roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, roto i te ʻāparauraʻa ia ʻoe nā roto i te mau pure, e haʻamaitaʻi taʻa ʻē ʻoe, ʻo rātou, nō te ʻimi ra paha, tē vai ra ānei te tahi Atua i niʻa ia rātou, nō te arataʻi ia rātou. E te Vārua Maitaʻi e tauturu ʻoe ia rātou, roto i te tautoroʻaraʻa nō rātou. ʻIa nehenehe rātou, nā roto i teie mau ʻautauiraʻa manaʻo, e faʻaitoitohia rātou i te ʻimiraʻa te mea maitaʻi nō ʻō mai iā ʻoe ra, nō te mea ʻo ʻoe te puna o te ora, o tō mātou ora, e hau atu ā te ora mure ʻore tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou pāʻatoʻa. I roto iā Ietu mātou e ani atu ai te mau maitaʻi. ʻĀmene.